Pnawn da! Tyniau heddiw, dim bwrdd, dim wal, jyst tyniau a cadair. Okie dokes, dyn ni'n barod. Reit, be dwi eisiau chi wneud ydy ista'n dal, sgwyddo di tynnu nôl, pengliniau a traed yn pwyntio allan, reit? Felly, tyniau fama. Da ni jyst mynd i wthio o ddar y sedd dipyn bach, felly jyst codiad bach, nadu mewn, ac allan ac yna tynnu y penelin i fyny. Ddim yn rhy uchel, jyst falle bod o ynghyd â'r ysgwydd fel 'na, iawn? Felly, fyny, tipyn bach, tynnu. Barod? Da ni'n gwneud deg. 3, 2, 1, 1, 2. Felly, gwthio o'r sodla da ni'n neud, felly bod ni'n codi mymryn, iawn? Da iawn. Pump arall. Pedwar. Tri. Dau. Un. Fantastic. Da iawn chi. Reit. Da ni'n mynd i wneud swings rwan. Da ni'n gwneud rhain yn y gampfa, pethau fel kettlebell, ond mae unrhyw bwys yn gweithio. Pan da ni'n swingio'r tyniau lawr, Peidiwch â gwneud hyn efo'r cefn. Gwnewch yn siŵr bod y cefn fel 'na, ar ongl wastad, reit? Felly da ni'n anadlu mewn a fyny. Gadael nhw syrthio a snapio nhw nôl fyny, reit? Felly eisiau deg yn gyfan gwbl. 3, 2, 1, a fyny. A gadael nhw syrthio a snapio. 2, 3, 4, bottom bone mewn yn dyn, 5, 6, 7, cefn yn fflat, 8, 9, a 10. Da iawn chi, reit. Okie dokes, rwan, dych chi'n cofio gwneud yr un yma? Mi o'n wych er mwyn agor y chest fyny a cryfhau y cefn er mwyn cadw'r sgwydda nôl. Be dwi isio rwan, achos dych chi'n advanced, dwi isio Dych chi'n gwneud hynna fel 'na, so dych chi'n tynnu'r penelin yn ôl, gwasgu shoulder blades o'i gilydd fel 'na, a wedyn curl bach, ok? Felly, un, dau, iawn? Okie doke, da ni'n gwneud deg o rein hefyd. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cefn fflat eto 8, 9 a 10. Reit, okie dokes. Gawn ni orffen hefo chydig bach o aerobic, fel arfer. Dwi eisiau rhoi pwysau ar eich pengliniau chi fel yma. A be ydych chi'n neud ydy, fel, mynd yn gyflym fel yma, a wedyn fel yma. Felly, dyn ni'n newid cyfeiriad y pengliniau, okie dokes. Felly, fyddai'n deud llydan, cul, llydan, cul. Dych chi gorfod gwrando arna i. Ydych chi? Dych chi'n barod? Ar ôl tri. 3, 2, 1, llydan. Cul. Llydan. Cul. Llydan. Peidiwch â poeni os ydych chi'n mynd yn gyflym, jyst fel ma'n iawn, ond bod ni jyst yn gweithio ar newid cyfeiriad. A cul. Llydan. Mwy llydan. Cul. Llydan. Naddu mewn drwy trwyn, allan drwy ceg. Cul. Llydan. Cul. Mwy cyflym. 3, 2, llydan. A 1. Da iawn chi. Dyna ni. Sesiwn bach dda fanna. Wedi gorffen am y tro, fydda i nôl rhywbryd hefo rhyw rhywbeth hudo arall i chi. Mwynhewch wythnos, ta-ra!